Aja zimiksho hi hāngkahai thāda senior citizens bingwui zimikshona. Senior citizens bingwui zimiksho hi former United States of America wui President, 48th President, 40 kakashunga President Ronald Reagan na phākashokna. Senior citizens wui zimikshobing hi first time 1991 li celebrate sāphoka. Matailāk kahaiya kharinva khikhala jiakha, aja senior citizens bing hili shokrada khaleiya khanuithotbing, naongarābingna yansang kahai, neglect sākahai, hikathā kala athumwui health hi problems kachungkha leihaoda, hikathāli mathāda yangsangmi khavai, kala akhana khararnaobingna society li contribution sāmi kahai chi acknowledge kasā eina ngasoda recognize sāmi khavai, hikathāwui khamataiya kharin alungli khararnaobingwui zimiksho, Senior Citizens Day kaji hi Ronald Reagan na hi 1991 li establish sāmida, phāshokmida hithāda mayon kaphokna. Aja okathui katongana hi mayonda lei. Ishi church lila hāngkahai thāda, zimiksho hi ithumla mayonsei da, aja ithum hithāda ringkaphā eina mayonda lei. Rākāmida, thālāk eina athang stage li rānganingmi kahaiya khararnaobing chili latluida yaokhameiwui ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Aja zimiksho hili ina machuklaga khararnaobingwui mirin shongza hi hithāda kāmamān kaji atam tharan, ithum Vareshi akha sāda, ithum khi machukran khala da ina machukyanglaga, mikumowui mirin hi Ecclesiastes li hāngkahai thāda, kapharā zimiksho leihaokida, kathi zimiksho lei. Chiwui vang eina, ithum kupkasang atam ngavāki jihaokida, kathāda mathāda kupsangra khala, finishing well. Kathāda mathāda kupsangra khala kajipa hi, teomeikha phaningung ngasaka phāra kajiwui vang eina, aja ishi topic hi finishing well. Mathāda kupkasang. Mexico li 1968 li Olympic ngareowa da hānga. Chieina chi khangareo, ngareolaga khararchan chi fast forward sālaga kupsanghaoda, marathon race sālaga kupsanghaoda, 7 PM katā atam tharan first prize kakhui katonga chi award chi yaokhanhailaga, yarui chi ngathan khavai, ngathanhaowa. Kha shokmamānda khalei atam tharan announcer pa china, compere pa china, "Ladies and gentlemen, please stay back," da hānga. Chieina, yo, officially kupsanghailaga, kathāda khi leihaokhala da athum katonga chi nganinglaga kahāng atam tharan, chiwui announcer pa hina khi hāngkhala jiakha, police wui sirens la khongmamān, yang police na escort sālaga, mi akha khayong chi makuprangda escort sāungrāda khalei chi thei. Chieina yarui katonga hi kashuihaoda, athumwui apam chili pamser kaji atam tharan announcer pa china hithāda hānga, "Please be seated. We have the last runner from our marathon." Marathon race kasā chili mi 75 na compete sāya, 18 hi mararmada tangkhaili drop sāhaowa, 57 na yonga. 57 na khayong chili, 56 hi khayong chi kupsanghaida award la mida unghai atam tharan otshotki kashokna. Chieina mi akha chi ngasonglaga police na escort sālaga stadium chili ungzanghaowa. Chieina mi chi, mipā chi khipākhala jiakha Tanzania wui eina John Stephen Akhwari, oda 26 years old. A hila marathon race khayong chili kazangna. Kha mi chungnaida ali awui aphei hi climate chinala machamda muscle strain sāhaoda hānga. Chieina kongli kazang atam tharan, mi akhana rānaishan, akhana rānaishan, akhana rānaishan da, a hili malak eina sāzāhaoda hānga. Chieina sāzāhailala, a hi, ila finishing line chili, ila zangphalungra da, ngakarthuilaga, arui doctor bingna bandage sāmi, rom phinmilaga, mayongluilu na hi, mayongpaimara chila, i makhayong masāpaimana da, bandage rom serlaga, yonglaga hi, ngasonglaga yongrana da hānga. Awui kongkhalui eina finishing line chi 20 kilometers na da hānga. Mipā hina, i finishing line li ungzangphalungra da ngasonglaga a hi kaungna. Chieina yurei katonga hi, a ungkazang kala mipā hi, hithāda khararchan chi teomeikha kathei atam tharan, ana finishing line li ungkazang atam tharan, first kakhuipāli, pāng kakaphepāli, marmei kharda, hipā hili katongana ningkalaga standing ovation. Pāng kakaphe hi, ringphākha pāng kaphe kha shepshinaobingva nganingkahaira khava, china highest form of appreciation na yang. Standing ovation hi, pānglāk eina pāng kaphela nganingkalaga ali, first kakhuipāli, langmei kharda ali pāng kaphemilaga, ali welcome sākhuida hānga. Akhama kathā hi, mipā hili, ora hithāda hi pao hi ngayaohaokida reporter akhana interview vāsāi. Kala ali ngahāna, "Sir, why didn't you just quit? Why didn't you just drop out? I mean, you were injured. You were having a pain and dislocation of your knee. Why would you continue? Bandage and everything you could see. Nawui phasā rom phinzelaga, na ngashei chotlaga, na mayongrala, na thāda mangasāmaipaimala? Khiwuivang eina na 20 kilometers chi ngasonglaga na hithāda yonghaola?" da khangahān atam tharan mipā china hithāda ngahānkai. "My country did not send me 5,000 miles to start the race. They sent me 5,000 miles to finish it." 5,000 da sāngaida lei, kha ina Tanzania eina ina Mexico hi ina map hi net li search sākhayang atam tharan 15,704 kilometers na. Chieina ili hirangkha katā, iwui government na chihokharā hi, iwui country na chihokharā hi, haokaphokli zanglaga, atazang chi mazanglu da chihokharā maningmana. Kha, haokaphokli yonglaga, atazang chi, finishing line chi, kupsangkhavai, ili kachihona. Chiwuivang eina, i sāzāhailala finishing line chi makazat masāpaimana da, ana ngahānkai. Inspiring sālāk kahaiya, challenging sālāk kahaiya. Akha ngasāi, chithāda sāda, aja ithum Vareshibingli, Varivarana okathuili chihokharā hi, manglārin shongza ngakhuikhavai, ithumli chihokharāna. Awui zakyui zakrin kakāmli sangmilaga ithumli semkhuimilaga okathuili, nawui purpose, Varivarawui purpose leida, Varivarana kachipam hi, kharin leida kachipamna. Khipākhalikhala by mistake eina, random eina, ithumli machipammana. Jishu Khristana krush lungli pānglamlaga, chotchānglāk eina thimalo khami, yaonaowui asheena ngatangkhui khami hi, ithumli shongza ngazāpatli tanghaolu da, ithumli mangatangkhuimimana. Aman saklāk eina, Varivarawui Naomayara Jishu Khristana ngatangkhui khami hi, ithumli atazang, Bible pāmivana pākahai, rai chi ngararkhavai, kaphā rai chi ngararkhavai, shongza ngakhuida khalei chi khayākalāk eina kupsangkhavai, ithumli Varivarana chihokharāna chi ithum mamalaipaimana. Dr. Robert Clinton, Professor, Fuller Theological Seminary, kala leading authority on finishing well, mipā hina Bible li zangda khaleiya khararchan mi character mi thingkhawui khararchan hi ana research sālaga awui finding na khikhala jiakha, less than 30% finish well. Bible li zangda khalei khararchan, yak zangda khalei hi, mi thingkha hi ana research sālaga, mi 30wui azingna mathāda kupsanga, 70 lāngdava mathāda makupsangmana. Example akha sāda, awunga David, Varivarana after my own heart, after God's own heart. Iwui kaphaningli ngarai kaja, da Varivarana label kasā David hila, awui khararchan hila mathāda makupsangmana. Ala phophai mi sāthada. Samson, whose strength is unmatched, died a cruel death. Samson kapinga pa chila, awui atamli ali ngasung kashipa mi maleisāmana, kha ala kupsang mamathāmana. Solomon started out well but finished poorly. Thangmeimeikap kaja, redala, achila, naodala, awui atamli mashokluiki kaja, thangmeida vormikahaiya awunga chila mathāda makupsangmana. Gideon started out so well, but at the end of his life, he had many wives and he worshipped a cotton ephod he had set up from the plunder. Gideon, achon thang ina share sāhaira, hipa hila naodava meomali khorumthuihaowa. King Saul started out so well. Mathālāk eina haophoka. Varivarana ali kapangkakhui. Amei achinā ngarā kayākha leida ringchaili ali kapangkhui. Kha ala died as an enemy of the Lord. Varivarali ngasunglaga mirin kupsanghaowa. King Asa of Judah started out well, but at the end, but he ended with a disease in his feet, and he did not seek the Lord, but only the physicians. Kasā Akhava Varivara, awui mirin singkhamiya, awui khaksui sangmida, in whom he moved and have his being, ali malailaga, ala khanongli phāzathuilaga, kazat kazālaga ala thihaowa. King Joash restored worship in the temple. Kha ala anaolamshongva Varivarali ala hakhaowa, Varivarawui eina ala zāthuihaowa. King Uzziah did a lot of good things. Uzziah awunga hina hekmaklāk eina ot mangā kachungkha sāi, kha langsohaoda Bible pākhayang atam tharan, ana, ai iva awungana da, chieina iva sāpaisera jihaokida, ana temple li zanglaga, sharvuna sāki kaja, pāngmonna sāki kaji ot chi, ana zangkasā, zangkasingwui vang eina, Varivarana mapenthuda, ali leprosy kazā ngasaklaga, ali thingasaka. Kha katonga hithāda kupsangla maningmana. Kaikhava mathālāk eina kupsanga. Chi ngachaili Abel hi akhana, Abraham hi akhana, Enoch akhana, New Testament li jiakha Saint Paul long hi akhana. Arui ngathor Saint Paul wui eina teomeikha ina nathumli share sāngai. Bible pāmi wuna 2 Timothy 4:6 to 8 li, iwui vanga, ili shaothatki kaji atam nganailāk haira. Kala iwui kapang atam rāhaira. Paulna hi kahāng atam tharan, a hi kaphaning kaihaida, a hi shaothatki kaji atam rākahaina ngachee ngachamlaga kathir eina kahāng tui maningmana. Paulli Rome wui prison, Mamertine kaho prison chili awui khanaowa phatop chili chili sanga da hāngda lei. Kala chiwui phatop shim chi chi tangmangting haida hānga. Chiwui phatop shim chi ringkashi hāngkhavai maleimana, aruihonwui phatop shim mathāmana. Zangkhavai chila khara eina ngakhuntālaga, ngareizanglaga chili zanga. Azingli zanghai atam tharan, window la maleimana, khamongla maleimana, atong eina chiho katāna, kaholla maleimana, ayar vākhavai, ngashi ngarangkhavai khikhala maleimana. Tangmangting kahaiya phatop shim chili ali kapam atam tharan ana kakapiya chithina, ana kahāng atam, ana kakapiya chithina. Chieina ana hili kapam atam tharan, ning katatlāk kahaiya atam ngasāpai. Khiwuivang khala jiakha, ali hithāda minamlaga, false accusation leilaga zangkahai mang maningla, mirar zanghai atam tharan, ana paokaphā shok kahaiya, ana ringrum kahaiya, sakrum kahaiya mibing china tangda laa zālaga, kasārapa hili nothailaga, khararnaopa hili nothailaga, amangli kachipam thāda leida khalei atam, awui paokaphā kashok chili, a khalei atamli, nganailāk eina sākarum kasābing chila makhamashunga minam apao kazatabingli ngasolaga thishurthui kahaiya atam, Paulna zingkum 30 lāng Rome hili paokaphā shokhai, Roman Empire hili paokaphā shokhai chi, thāda chayangkahai thāda leida khalei, few segments maningla, kateibingva chayang eina khalei thāda leida khalei atam tharan, kala a mashāla aruiwui phātop shim hili thāda ringshilāk eina pamda khalei atam tharan, a ning kathat haola, a ningai mahaola, ana khorumda khaleiya, ana shākhi sāda khaleiya, ana ringchitheida khaleiya, ana khangkāda khaleiya Proho Varivara hi mamashungthula. Awui chithi pākhayang atam tharan, chikathāwui negativism spirit khikhala, defeatism spirit khikhala mazangmana. Ana khi hāngda leikhala jiakha, iwui vanga ili shaothatki kaji atam nganailāk haira. Chang, iwui kapang atam rāhaira da ana hāngda lei. Chang, chieina readiness, atam rāhaira, ava ready sāhaira. Shepshi tuiliva, "For I am ready on the point of being sacrificed, on the point of being sacrificed, huh? The time of my departure has come." Kapakki kaji atam rāhaira. Iwui vanga ili shaothatki kaji atam nganailāk haira, kala iwui kapang atam rāhaira. Hi pākhayang atam tharan ava, awui sāki kaji assignment, homework katonga kupsanghaida ava ready sāhaira. Ready masāla, chotchānglāk eina, ya eina sacrifice sākahai katonga hi aremana chongda, ngayumtir eina ngacheelaga, shaothat haora kaji eina ngacheelaga khalei maningmana. Ava ready sāhaira. Ready sākahai mibingna kahāng tui hi hithāda hāngkashapna. Azingli pāda kha ninglumwui leira. Ava ready sāhaira. Khiwuivang kathāda ready sākhala jiakha, Paulwui khararchan hi pākhayang atam tharan, ava Pharisee na. Learned Pharisee na. Pharisee bing hiva khayā kakā, apong akhali kahāng atam tharan, athum hiva tamkhui shikhui kahai mibingna. Kala ava khipāwui azingli tamkhala jiakha, chiwui atamli phaolāk eina leikasā Rabbi Gamalielwui azingli train sākahai katamnao akhana. Chieina ava khayā kalāk kahai mi akhana. Kha ana title katonga chi, khayā kakā katonga chi, privilege katonga chi, ana nothāserhailaga Varewui vang ana sacrifice sālaga mirin ringa. Khiwuivang khala jiakha, 2 Timothy 1:12 li ana khi hāngkhala jiakha, "I know whom I have believed." Ithumna Khokharamlawui 77 li, kha ina thei, theishingkhuihaira, ngatangkhami ot. Ningkhamong maleimana. Ina khipāli shitsangda lei, khipāli otram ngathakhala, theishingkhuihaira. Chiwuivang eina, ina iwui privilege katonga sacrifice sāsālala, i chiwuivang khikha regret kasā maleimana. Khiwuivang khala jiakha, ili Varivarana phākhameiya mirin ngarānhaida lei. Kachiwui shitkasang chi haklāk eina leihaokida, ana eternity chi tuksingkhui, poksingkhui haokida, hili kachot kachāng katonga chi ana pheonai sāshapa. Nero awungana ali pharshi sāhaowa. Minama shākhi sālaga Nero awungana ali pharshi sāhaowa. Kha Paulna khi hāngkhala jiakha, ili aja khanguiya shākhi sālaga ili narshi misanghaida lei, kala ili sāthat haora. Kha khikha mathāmana. Khiwuivang khala jiakha, mashunwo bichar sāmi Proho Varivarana. Bichar sāda zimiksho, ili, iwui rao Paul hiva khangui maleimana da ana vindicate sāmira, ana mashungmira, ana phayatmira kaji hi awui ningli theishingkakhui leihaoda, ava ninglumlāk eina tui hi kahāngna. Amos 4:12 li, "Prepare to meet thy God." Nawui Proho Vareli samphangkhavai ngarānlu jida hāngkahai chi, Paul va prepare sāhaokida, ava ninglumtur eina hithāda hāngkashapa. Aja, ithum hikathāwui ningkakharik, ithum readiness chi leila? Kakhaneli Paulna khi hāngkhala jiakha, "I have fought the good fight." Kaphā rai chi ina ngararhaira. Yongki kaji yonghaira, kala shitkasang chi ina mayonhaira. Ithumna hi pākhayang atam tharan, Paulna hi khiwuivang eina hāngkhala jiakha, awui mirinli kasak kapai kachungkha ngasunglaga, ali kaphā rai khangarar chi mangararkhavai, ana yongda khalei chi ngachāpatli tanghaikhavai, ali kasui kachungkha, rekrek kachungkha rai. 1 Corinthians chapter 24 eina thuilaga 27 pātākhayang atam tharan, Jihudibingna lichei 39 eina 5 shi ali rekkashao jang. Romnaobingna 30 shida shaowa, Kala akashida ngalungku eina hora. Marikhong kakaili kathumshida zanghaira. Kala akashidava ngashun akha, ngayā akha da tara lungli pamhaira. Iwui khuiram kazatli tara kaphong, phamu shongmi kahai, Jihudiwui eina, yur khangateiwui eina, keinunglila, ngayilila, ngahonglila, minama ngasotnaowui einala, mahāngkharara kala kashi samphanghaira. Ringkashi, kachot kachāng, ngayā mapikakhui, kathai, rukachang, kasāng kharei kakhum, kasik, kala kashan kachong makhangavai kachungkha shida samphanghaira. Kha hina Paulli Varewui leikashina ngapāngasak haola? Maningmana. Paulna khi hāngkhala jiakha, Paulna khi hāngkhala jiakha, katonga hina ili ngakhun khavai, ili race chi mapung phāda mayong khavai, finishing line chili mavākhavai sāsālala, ina katonga hi phainai sāhailaga, ina atazang chi ngashanvālaga, ina kaphā rai chi ngararhaira. Yongki kaji chi ina yonghaira. Chimang maningmana, ana awui phasāli kashat thāda kato chi, Chipeena ali rekakrek, yang, kachungkha eina ali hatkhavai kasā katonga chila ana ngasungshaphaira. A phātopshim kazang atam tharan awui ngasotnaobingna ali hakhailaga, amangli nothākahai chila ana ning katatlāk sālala, ana chila ana overcome sāhaira. Ithumwui mirinli yangkashiyabingna ithumli shimānkhavai kasā chi ithum khāngshapa. Mibingna ithumli maishi ngasakkhavai sāda khalei katonga chi khāngshapa. Kha ithumna sāngarumda khaleiya, nganailāk eina sāngarumda khaleiya sāngarumabing hina kahat atam atam tharan, hibing hina ithumli khanukli kato atam tharan, hi ngasheilāka. Paulna hi experience sākahaina. Iwui nganailāk eina sāngarumabingna ili darkar sālāk kahai atam tharan hathaira. Athumna ili minama shākhi sāda ili khayon khamāng mida lei, chotlāk kahai, kha hila ina overcome sāhaira. Ana kasak kapai kharā katonga hi, ana pingpanglāk eina nganinglaga shākhi sāi. Kala paokaphā hi khangachee maleilākla, ana okathui chi atamli khangam khareibingwui mangāli, Felixwui mangāli, Festuswui mangāli, Agrippawui mangāli, hi matuiakha, hi shākhi sāakha, phātopli zangra, shaora, sāthatra katheilala, ana mangacheelākla ana shākhi sāhaira da hānga. Chiwui vang eina, even Peter, ali nganailāk eina sāngarumda khaleiya Peternala, ali hatlaga ali ngasungkida kasāwui vang eina Galatians chapter 2, 11, 16 pāakha, Paulna alila counter kasā, Peter, mamashungmana chi. Nana sāda khalei chi, chi maningmana da ana, awui sāngarumabinglila ana mashungkhami. Hithāda ana ngararā kahai katonga hi machukhaung atam tharan, i Varivarana shākhina, i mahatlākmako. Kaphā rai chi i ngararhaira da Paulna hānga. Kakathumali, Paulwui chithi pākhayang atam tharan 12:8 li, chithang zimiksho khangaronga mashunwana, imangli maningla, kha leikashi eina ngasoda ali khangaraibing saikorali miki kaja khamashung khangarongwui wungkuihon china ili ngaraili. Shaothatki kajiwui vang ana mangacheemana. Si masailāk kahaiya mirin ringrā kahai chiwui vang ana ningai mamāmana. Khiwuivang, mashunwo bichar sāmi china. Ali khamashung khangarongwui kuihon miki kaji chi ngashanvālaga, ava excite sālāk eina Nerona khaleilaga ali akhung tathaora chiwui vang a mangacheemana. Kha ava sāman samphangki kajiwui vang ava ringphāya. Athletes bingna exercise sāya, self control, yang discipline, katonga hi maintain sāya. Chotlāk eina train sāya, athletes bing hina Olympic li vāzangra kaji atam tharan. Kala kapi kapam, kashai kashai, katonga hi, yang khiwuivangla jiakha gold medal samphangphai vang eina, yang athumna, ithumna lairik pākha kachungkha experience samphanga. Ice cream shaingailāk sālala ice cream mashaingasakmana. Athumwui phasāli mangachonki kaja kashak kazā chi mazangngasakmana. Athumna shaingailāk kahaiya sālapai mashaingasakmana. Kha darkar kasā chi coach pa china ali train sālaga khiwuivang gold medal samphangphai vang eina anala chi sacrifice sālaga kasā thāda Paulnala khamashung khangarongwui sāman samphangki kajiwui vang ringkaphā katonga hi sacrifice sāhailaga ana hithāda ngararai. Ana kachihān leihaoda, hithāda ngararai. Katonga hi pākhayang atam tharan, thāhairakha, ara ithum mi kathāda mathāda kupsang khavai, kathāda ithum khi sāra khala kaji atam tharan, Hebrew wui 12:1 to 4 chili pākha, ithumli chili hints mihaida lei. Number 1 li, run with endurance. Kakhang leilaga, kakhang leilaga, hashim harimda, shongza chi ngakhuilu. Ithumna yongphok kahai hi makupranglakha eina tangda, mathāda kupsang khavai, na chiwui vang saksākhuilu. Saksākhuilaga na chiwui vang ngararki kajina da hānga. Kakhang leilaga ngararlu, yonglu. Hi kahāng atam tharan ithumli heng sāda khi phaningung ngasakhala jiakha, nana ina Jishuli khuikasang atam tharan, camp li, crusade li, ithumna khi sākhala jiakha, the world behind me, the cross before me. Imphalli kapam naobingna theira, Meitei laa khanuithotbingna, Saitandi maningda leihaora, mamangdadi Jishu. Ya, ya. Uma mada khanuithotbingna camp li, crusade li laa chi sāi. Ara, things I used to do, I do them no more. Books I used to read, I read them no more. Place I used to go, I go them no more. Ithumna laa chi sāmanlaga, ara, Saitanva khanukli leihaira, Jishu mangāli. Ara i awui vang full time otram ngathāra. I Varivarā mi, i missionary sāra, full time missionary, ithum promise kachungkha sāi. Kha atamna thuimaman, ngasotnao ngacheimaman, na chuikhameiya otram samphangmaman, shimpanmaman kaji atam tharan nawui commitment chi suitāman, suitāmanlaga, achiva hi sāra kaji chi masāla, ngateiya ngani thāda sāda khalei. Hili zatra kajili mazatla, achiva thāda zatda khalei. Ithumla makhalei maningmana. Arui ngathor ishiwui ngachailila mazangsāni khala matheimana. Nganuilakha va, hai, iya Bible tamra. Iva Varivarāli otram ngathāra da ngashitsanghailaga, atam thuimaman kaji atam tharan, hithāda ngacheithui kahai. Halfway li sāra da sāphokhailaga sunung thuikahai zangsāpai yang. Chieina ithumwui mirin hi, hithāda khayang atam tharan, Paulna hi theihaokida, Paulna hi theihaokida khi hāngkhala jiakha, run with endurance. Khanglu, kachot kachāng samphangra kho, ringkashi, distraction kayākha rāra kho, kha khanglu. Tanzaniawui marathon runner John Stephen Akhwari na hānghai thāda, ili iwui country na hili chihokharā hi race yaophok khavai 5000 miles kānlaga, kaphung kongram kānlaga ili rākhangasak hi, haokaphokli zanglaga, tazangli mazangkhavaili chihokharā maningmana. Kha haokaphoklila, kala kakupli zangkhavaili chihokharāna kahāng thāda. Aja ithumli, yaonaowui ashina ngatangkhuimi kahai ithumbing hi, race Varivarāna ithumli chisinmi kahai, manglārinna shongza khangakhui hi mathāda yongkhavai, kala mathāda kupsang khavai vang eina, ithumli Varivarāna ithumli chisin kahaina. Ithumna halfway na khanuk thuikahai atam tharan, manglāwui athei mamatheishokla, ithum makaphāwui agent sālaga, ithum sokhami mirin mangasārarmana. Kateibing vang phei ngaphok khavai, kateibing vang khanang khavai, charutā khavai ngasāthuihaowa. Ya? Ithumna mi akhali point sākha, finger kathum hina ili point sā ithum mamalaipaimana. Miwui maramli chakkashi kahāng atam tharan, ithumli finger kathumna ithumli point sāda lei mamalaipaimana. Ya? Chieina, ithum thangthangwui mirin hiva, manglārinwui spiritual tug of war ngararda khaleina, ngakhunda khaleina. Chieina, ithumna when we slack off, ngachāngshi kahai atam tharan, pairek kahai atam tharan, ithumwui manglārin shongza khangakhui, ithum sunung haowa. Yang, sunung kahai atam tharan, Chipeena ithumli tuksinghuilaga, Varivarāwui sokhami channel mangasāla, makaphāwui channel ngasāthuihaowa. Yang, chieina ithumwui manglārin shongza khangakhui hiya marathon race na. Marathon race kaji hi ithumna toilāk eina shichinna. Marathon race kaji hina teokha research sākhayang atam tharan, marathon kajiwui aming hiva apamwui amingna, Greece wui town akhawui amingna. 490 BC li Greece eina Persian hi rai ngararra ji. Persian pāshina chungmeikhara, Greece na teomeikhara, outnumber na. Kha Greece pāshina yuihaowa ji. Chiwui vang eina khararchan china kahāng, Greek wui shipai akhana ringphānāhaida, Greek wui capital Athens li paokaphā hi unghāngkhavai vang eina, ana marathon wui raingarda khaleiya marathon apam chiwui eina Athens li ana yongungi ji. Kilometer 25 da hāngda lei. 25 miles, kilometer eina pāshokakha 40 kilometers na. Hi ana mangasāmla, ana khakchi khuimānlaga, unghāng phalungra, paokaphā hi unghāng phalungra da, yongunglaga ana unghāngi ji. Ina 40 kilometers hina teomeikha study sākhayang atamlan Ukhrul eina Litan. Hi around 40 kilometers na. Chieina Ukhrul eina Litanwui eina, ishina yuihaira kaji hi Ukhrulli kahāngkhavai ana yongkahai da hāngi. Chieina marathon kaji hi khuwui amingna. Taonaowui amingna. Chieina ithumwui mirinlila marathon kaji ming hi ithum Vareshi mirin ithum shichinna. Khiwuivang khala jiakha, ithumwui kapharā eina thuilaga kathina tangda ithumva yongki jihaokida Paulna kahāng thāda marathon hi race sāki jihaokida, ithumva, Vareshi ithumwui mirin hiva marathon race na. Hili ithum ning makakrik masāpaimana. Ithum hili mangasāmkakhuila masāpaimana. Marathon khayongbingna yonglaga thāda non-stop mayongmana. Kha athumli shongfali tara haikhami, chili athum kashuna khangasāmlaga athum tara mangsangkhuiya, tara hairorkhuiya, athum kashukha refresh sākhuiya chang. Ithumna Bible li pākhayang atam tharan Elijahna arui Baal kameo shāmati yangphangā sāthatkahai atam tharan, Ahabna unglaga Jezebelli unghāngda, nawui Baalwui kameobing, sharvabing, sāthatserhaira, khipānakhala ji Elijahna jina. Elijahli ina akhamei atamli, alila masāthatka, iwui kameona theiranu da, iwui Varena theiranu da kahāng chi Elijahna kashā atam tharan, ngachee ngachamna haoda, ana Beershebali yamvai lungkhur akhali zangina. Ngacheena haowa. Kha, Varewui kazingrao rālaga ali kashakazā khuirāmi, mathoda, thuilu, thuipazālu, ali zāmang ngasaka, chotnaida pithuili haowa, mathotluishita. Kala ana khi hāngkhala jiakha, thuipazālu, kazingrao china, shongfa hirankha mazatthukpaishina. Shongfa chi kashukha maningmana. Kasāngkhana, marathon na, chiwuivang eina na mazatthukpaishina, chiwuivang eina ngakarthuilaga refresh thuisākhuilu da ali kakhane thuizālui ngasaka. Chieina ithum marathon race kasā hili mathāda kupsangsa jiakha, kala mathāda kupsangki kaji shongza hiva 100 meter race maningla marathon race sāhaokida, atam zangki jihaokida, hipa hiva ithum refresh kasā darkar sāi. Ina meeting akha vākazangli ojā akhana hithāda khararchan akha hānga, Ramu eina Shamu. Ani hi thingkha kathat competition sāi ji. Shamu hina phasā mathālāka ji. Eina ana, ai, competition hiva ina yuiphalungra da gym li vāzanglaga, awui muscle flex sālaga, ping pang sālaga, competition zangrālaga, ai, hipa hiliva, ina thāda pangkhalapaila da ina yuihaora da, chipatlaga ana, kheksai ji, competition ani akhapa Ramu pa hiva sponsor sālāk kahai mina. Chieina, sakchangda ani thing chi ngahaina tuihaira. Chieina kha ani achak matheingarokmana da hānga. Chieina akhon chi nganālaga Ramu hi mi tharā shukha hi silence sāhao. Panglāk eina akhon chi kakathat akhon shālaga mi tharā hi a hi mashāthu, mashāthu jina, ha, hipa hi ngachang makapa hi, ina thaklāk eina kuphaora da, ana khikha sāi. Chutekha atam tharan, judge china result shoka, result kashok atam tharan, Ramuli first prize mihaowa. Chieina Shamuna, kathāda, kateopa hina kathāda first prize khuipairakhala da kahāng atam tharan, judge pana khi hāngkhala jiakha, nava yāngpangshap leida namphu eina kasāna. Mi tharā akhon makashā chi, ava awui ngahā chi vākakharāna. Sharpen kasāna. Laga chieina tu, kateokha plan sāhaira kaji atam tharan, khuishoklaga ava silent, minute 10 silent sā chi kharākhui, sharpen sākhui sā, chieina awui ngahā chi zanhaokida, ana thakmeida tutek kahaina da hānga. Ithumwui mirin shongza khangakhuili, ithumla chi darkar sāi. Chiwuivang eina seminary li zangda khaleiya professor bingna, or mission worker bingna, or maningakha any professor bingna sabbatical leave da khuida khalei chi. Ana zangda khalei otpam chili kasāngkha pamkahaina, kashuka i break darkar sāhaira. Refresh kasā darkar sāhaira. Ili sāngna pamhaokada i ning mashokthura. Refresh kasā darkar sāhaida sabbatical leave. Ana chili shim sāngaikha sāra. Ana chili lairik vātamngaikha vātamra. Or maningakha ana vātamtheingai vātamtheira. Yang khikhala any program li vālaga refresh sākakhui sabbatical leave hi darkar sālāka. Yang chieina hithāda ithumla darkar sālāka, zimiksho sabbatical leave hi biblical sāya, khiwuivang khala jiakha Varivarana tangda zimiksho tharuk thang ot sālaga, kashine thang hiva ngasāmkakhuiya zimikshona. Aja ithumna hili rākāda khalei hi, ithum manglārin recharge sākhavai vang ithum rākāna. Zimiksho tharuk thang ithum okathui lengapuli ithum ot sālaga, Varivarali makatheibingli sāngarumlaga, nawui ngahā chi, iwui ngahā chi, dang blunt sāpai jina, blunt sāhaira, i hi effective masāthura, recharge kasā darkar sāya kajiwui vang eina, arui ngathor hithāda zanrāda khalei hi, nali khipāna rālu da mahāngleile, kha na khalatta phaninglaga, i Varivarali seihā kasā darkar sāi. Chihaokada, Varivarawui sokhami, Varivarawui shirin khami, Varivarawui thānkhami, Varivarawui khamong shokhami, maningla ina khikha masāthukumana chiwui vang eina, na hi aja hili, na i hi recharge sākhavai kharāna. Chieina, ithum shongza ngakhuida khalei hi darkar sāi. Kala khānglaga, hāshi marimda khānglaga kasā hi ithum darkar sāi. Kakhaneli, ithumli ritngasakda khaleiya, shirenda khaleiya, hapda khaleiya dress chi rai katā darkar sāi. Race yongra kajibing china, kashang kachon shātok eina ngavailaga race mayongmana. Kha katonga minimum, rai shokser hailaga minimum dress chi athumna ngavailaga, athumli hapki katonga chi rai katā thāda, ithumwui manglārin shongza khangakhui hili, ithumli hapda khalei katonga chi ithum rai katā darkar sāi. Manglārin shong eina rai katā darkar sāi chi khili kahāng khala jiakha, ithumwui alungli mashun bichar kasā maleimala, mashun bichar sākhami darkar sāi. Ithumli huikhami, pheokhami, chukhami maleimala, china nali manglārin shongza khangakhuili ritngasakda leiakha, chi rai katā darkar sāi. Mi akhali kakhā leida leiakha, chi tharkakhui darkar sāi. Nawuili khangui khangang sāhaoda, nawuili ning kakazā yada guiltiness leileiakha, hāngkaphat darkar sāi. Malung chāngda leiakha, ya kathao nikhala chāngda malung chāngda leiakha, Varivarana hānga, malung machāngalu, ili shitsanglu, ina nali chingri kahaiya, cool sālāk kahaiya mirin sangmira. Anxiety masāpaimana. Na mirinli phekar nguikahai vang eina ning katatda leila, china nawui manglārinli mangā mapamlila, Varivarali hāngsang darkar sāi, Varivarali khararchan rākasā darkar sāi. Frustration. Nawuili mung katā, ot akha akha sāla mung katā vang eina, na pāng khangkāhaoda sāda leila, chi maningmana. Manglārin shongza khangakhuili, Varivarali chān khangachek darkar sāi. Yuishi yangshida, mibingwui khayon khamang phāzatlaga, o chi chi, khida, nali mazatkapai, ili mazatkapai chi khikhala, chi rai katā darkar sāi. Morei hina ithumli, Varivarawui thikashili ithumli hina hapkhanoi. Sin slow us down in the Christian race. Ithumwui shongza khayong hili, hina ithumli tapngasaka. Chiwui vang eina Bible na khi hāngkhala jiakha, Hebrew li, rai tāhaolu. Nawui manglārin shongza khangakhuili nali disturb sāda khalei chi rai shokhaolu, rai tāhaolu. Ya? Kakathumali, kala last point, encouragement. Hebrew pākhayang atam tharan, Hebrew pāna khi hāngda leikhala jiakha, 12:1 li, "Since we are surrounded by so great cloud of witnesses," ithumli shākhi sāda khalei, ithumli katom mida khalei, ithumwui mangāli, tuikhangateina hāngsa jiakha, ithumwui mangāli rida ringkahaiya, ringchithei kahaiya athumbingna ithumli shinonda leiya. Athumwui mirin ngayoyanglaga, ithumli motivate sāngasakda leiya. Chieina Hebrew 11 hi pākhayang atam tharan, 12 hi makāranglaga 11 hi pākhayang atam tharan, Vareshili pingpanglāk kahaiya Bible wui kathānabing, Abel kathā, Noah kathā, Abraham, Moses, ithumli motivate sāmikhavai athum leiserda lei. Tuikhangateina hāngakha Bible leida lei. Ithumli shinon khavai, ithumli ngachang zatkahai atam tharan shinon kakhavai, moral boost sākhavai. Nawui ngasotnao china hatkahai atam tharan, nali mahatki kaja Bible leidalei, Jishu leidalei, chang. Chieina ali ithum focus kasā darkar sāi. Bible hina ithumli shinonki kajina. Jishu Khrista hina ithumli shinonki kajina. Khararchan akha, nao akhana avāna fa akha kei ji. Chieina naona avā eina fa hiwui mirin hi study sālaga ana matakhak kahai observe sāi. Kathākhala jiakha avā hina fa chili sā, fana shaikhangai part chi kharsangmihaora. Awui mangāli kharsangmihailaga avāva china fa chili train sāi. Kathāda train sākhala jiakha ili yanglu. Chang, sā chili mayangngasakmana, ali yangngasaka. Ali yangngasaklaga sā chi awui ngalem zangleisālala, sā chi mashaingasakmana, kha ali yangngasaka. Chieina nao china khi yang atam tharan, yo, fa china sā chili theisi kaja, mashoilākla, a shaiphalungra. Kha awui focus chi sāli maleila, ishāvāli yang chiwui vang eina, sā chi chiwui ngalem zangleisālala, a mashaila, avāvali yanglaga, avāvana shailu, chang, order mamiranglaga, avāvali yanglaga, makashai chi, focus chi khamataiya lamo da, naova china shānkhui. Ithumna migratory bird hi khayang atam tharan, vānao hi paiakha V shape eina paida. Chang, migratory bird bing hi V shape eina pai. Khiwui vang eina V shape eina paikhala jiakha V formation. Kharepa hina, masi chiwui khangashei kachot chi first pa hina, chiwui force pa, impact pa chi hipa hina face sāi ji. Kala hithāda paikatā hina, zang hi rip rip sāda kakhalat atam tharan, hipa hina chotmeithuira, kakhane hina chotmei, chotmei, chotmeilaga khanukwuibing hina athumva force tarākha mazangmara ji. Khiwui vang khala jiakha mangāwuibing hina wave chi athumna ngaphitda leihaokada, masi chi Varivarana semkahaiwui themsakna. Chieina khanukli kazatbing hi, chiwui force tarākha mazatla. Chieina ngazan-khameibing china, mangāli khanukli hailaga, kapangabing hina mangāli zanglaga, athum hi V wui shape eina nathumna ngayāshongla yangkāyangra, vānao kapai atam tharan chithāda pai. Varivarawui themsakna. Chieina, ithumwui vangva, Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, "Look unto Jesus, the founder and perfecter of our faith." Ithumwui mirin haokaphok eina thuilaga akatang eina tangda ithumli shitkasang phummi kahaiya Jishu chili yangchingsa. Ali yanglu, ithumli kahāng pava. Ali yangakha, ithum machotmara. Isaiah li hāngkahai thāda, yaronnaobing eina thāda vānra, kongluira, kha Jishuli khayangabing, Jishuli khangaraiyabing, chang, khavān maleimara. Lastly, conclusion li thāda hāngngai. Paulna chithi katonga hi kapikahai atam tharan, ana kaphā rai ngararhaira. Chang, yongki kaji yonghaira, shitkasang eina mayonhaira. Hānglaga, lastly, chiwui khararchan akha zangleida. Chiya khikhala jiakha, 2 Timothy 4 wui 10 chili, Demas, in love with this present world, has deserted me and gone to Thessalonica. Iwui disciple, ili sakrumda khaleiya Demas hi, ala excite sālāk eina, ai, Ojā, ila nali ngasora, ila na khavā pamli vāra, nana kazat pamli zatra, ila Jishu vang otram ngathāra da, excite sālāk eina ana ala thishur phoka. Zatmamān, zatmamān kaji atam tharan, Paulna ali khi hāngkhala jiakha, Demas kaji mipā hi okathuili leishimeihaokada, a ili nothai phungda Thessalonica vāhaira. Mi khani hi mentor, mentoree. Akhana mentor na, akhana mentoree na. Mathālāk eina mentor sāda khaleina. Kha mentoree pā hina okathui otli leishimeihaoda, atang fa china sā chili mayangla akhavāli yangda, ana sā hiwui kasuili matāzangmana. Kha Demasna akhavāli mayangla sāli yangthuikahai vang eina okathui otli leishimeihaida, ava shongza ngapatli, ava shokhaira. Shongza khangakhui makupsangrarthura. Khamashungwui kuihon ava masamphangrarthura. Mipā hiwui khararchan hi chieina ngapak haowa. Okathui otli leishimeihaoda ava ili nothai phunglaga Thessalonica vāhaowa da hāngkahai hiwui eina awui khararchan masamphangluimana. Ngachāpatli kupsangkahai. Aja shitkasang akha sāda, ithumwui shongza ngakhuida khalei hi kachipāli identify sāda khaleila, Paulli ngasoda, kashi kaphā kachot kachāng rāsālala, ithum khānglaga ithum ngararda leiakha, maningakha, Famous thāda halfway li ithum lothā kahaiya mi ngasāda leikhala. Apostle John li thāda hānga, okathuili leida khaleiya ot chili maleishialu. 1 John 2:15 li. Kha ithum kachungkhana aja okathui otli leishimei kahai thāda leida khalei atam tharan, arui ngathorwui khararchan hina ithumli khamaning ungzakla jiakha, ithum katonga hi senior citizens bing mang maningla, upcoming generation, shokrada khaleiya khanuithot katonga shongzangkhuida khaleina. Chiwui vang eina ithum atazangli finishing line chili mavāshunghaipaishina da ithum chiwui ningkakrik leilaga ithum shongzangkhui ngasakhai. Arui ngathor Paul va, ava shongza kangkhui chi ava ngakhui, kaphā rai chi ava ngararra, kha Demas va halfway na ava shimānhaowa. Chieina Jishu Khristana khi hāngla jiakha, ithishurlu, ili yanglu, ili zanglu, ina thānmira, ina tharuzatmira, ina ngakhuimira, ina nganaomira, ili zanglu, Jishu Khristana hānga. Na mararthula, ina nali tharuzatmira. Tharuzatmira kaji tui hi iliva leishilāka. Chi chānzat khamiya pāng eina da chānzat khamiya akhana. Kha katharupava hili kasanglaga, preiva ngalā shakazā atam tharan, ngalāvana gaharawui hili thāda tharulaga chang, kazat hi tharuzatmira, leishilāk kahaiya tuina chang. Varivarana ina tharuzatmira kaji atam tharan, ithumna ai ili matharulu da namshokhailaga, ithumna ai thāda ina manage sāshappai da zatda leiakha, kongluira kho. Khiwuivangla jiakha khorchop lei. Tangkhamang leiya. Kahornao mang ngasākha na kongluira kho, i kongluira kho. Leikashiyabing, aja ithumli khipāli khaphaknao sāda lei. Demas va okathuiwui ringkaphā lumkhalao chili leishimihaoda ava chili khaphaknao sāthuihaowa. Aja ithum khipāli khaphaknao sāda lei. Demas thāda okathuili leishimeithui kahaida okathuili khaphaknao sāda leiakha, manglārin shongza kangkhui ngazāpatli kupsanghaipaishina kaji arui ngathorwui message na ithumli vaomalanmida lei. Kha pa ithum pāngthumlaga Jishuli yangtitda okthuida leiakha, Paul thāda ithumla kaphā rai chi ina ngararhaira. Yongki kaji shongza chi ina yonghaira, ina ngakhuihaira. Shitkasang chi ina mayonhaira da pingpanglāk eina mirin kapai unglaga ithumla shākhi sāsāpara. Senior citizens bing, aja ithum mirin rarsangmang kaji atam tharan 50 plus hiva tangkhai langlaga ara mashoda kahaina, kalaga mashoda kahaina. Mikumowui rarkasang hi khayang atam tharan, ara ithumwui atamliva 80, 90 hithāda leida lei. Kha 40 years kahai hithāda mirin tangkhai kahai thāna. 50 plus kahai hiva mashoda kahaina. Mashodada ringda khalei atam tharan, nawui shongza chi kali zatda leikhala kajipa chi arui ngathor ithumwui topic na hāngda lei. Mathāda kupsang khavaiwui shongzali ngakhuida leikha, maningakha muzatda leikhala. Shākhui kahaiya manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen.